Bienvenido al 75. Un buen video necesita un buen sonido y nada como los efectos de sonido para darle vida a tu video. Vamos a hablar un poquito muy rápido de cómo los efectos de sonido se pueden implementar en tu video. Los efectos de sonido refuerzan la experiencia del espectador. Usa sonidos ambientales u específicos para complementar la acción de tus escenas. Hay muchas bibliotecas gratuitas de efectos. Solo asegúrate de usar sonidos con licencias adecuadas para tu público. La diferencia es enorme, así que hazlo. Toma clics cortos por allí y sonorízalos tú mismo. Dale esos efectos y muéstranos los resultados. ¿Sabes dónde? En el hashtag 90 días de foto y video. Mi nombre es Miguel Ravelo y nos vemos en el próximo.